Kajing alap election shiki atli ke autonomous district council harilom khasi ber harilom jaintia kelakut no hakak khandai truk rempang arajar pausan ber hakar puwei truk rempang arajar pausau ki khat lai lak praja praspa khat prangut ki pai ba Nongthep vote narilom khasi ber jaintia kin sejiet ikinong mi khamat bathamai shiki khasi hers autonomous district council ber ka jaintia hers autonomous district council na bedengi arspa nyepu arngut ki Kyrtong ki blami ban aireng hagani ke election how no Snem arajar pausan Hakasi Hills Autonomous District Council kidan shispa sampai perangut ki Kyrtong bekin thop yaki shispa sapur rungut ki shinrang berkat arngut ki kentei berhajain te Hills Autonomous District Council ki Kyrtong kidan shispa khat sangut bekin thop ya shispa nyungut ki shinrang bernyungut ki kentei Bro ki Kyrtong ki long arspa nyupu arngut hamro atli ki Autonomous District Council kata arspa san pulaingut ki shinrang berkat kandaingut ki kentei Kajing nyaw yaki vote kan selong hakar pusau trek mentau benai. Kakum kajing ajing ken Jakarta District Council Affairs jangka sarkar jilla. Hakasi Hills Autonomous District Council kebadan arp khandai li constituency. Kedan khandai lak khandai pun jar sanspa kat perangut ki Nongthep vote. Bekin thup yaki saulak prapuwe jar arspa de perangut ki shinrang. Bat sanlak kat sanajar arspa sapunyongut ki kentei. Kumjuru hajain Hills Autonomous District Council kebadan khandai tili constituency kedan lailak khat arajar laispa ngut ki Nongthep vote bekin thop iki shilak san puwe jar nyup khandai ngut ki shinrang ba shilak de puwe jar arspa arphongut ki kentei nolor kine kedan ru sasaungut ki Nongthep vote third gender kata lai Hakasi Hills Autonomous District Council but iwe hajain Hills Autonomous District Council